Naragsakan nak, idi kinunada kanyak. Intayo iti balay ti Apo. Gapu iti balay ti Apo a Diyos tayo. Ikarkararag ko ti kinarangay mo.
managayat ken managparabor nga apo. Tiyaman kami iti panang taribabay mo kada kami, tinagpatnag nga panagina nami. Tapno ti kasta o Diyos, naadan kami iti kired, ken nasaya at salunat. Nabalinan mi iti umayag daydayaw, iti uneg ti balay mo. Apo Diyos, luktam nga rut ti puso, ti tunggal maysa, nga dungeg, tinapateg, asasaom. Kastamet o Apo, nga idala na kami, kadagiti aramid mi, tapno maikari kami, iti pagariam. Pakawanan na kami, kadagiti adu, nagkurkurangan, ken nagbasulan mi, ken kaapo, kastamet kadagiti kapada mi. Ken Kristo Jesus, dahito iti dawat ken kararag mi. Amen. Kaskas di nga agbasbasol tayo pay laeng. Naparaburan tayo, ngem di tayo tinalikudan, tidaan, akababalin niyo. Balin tayo. Itaa ka nito, sukimaten tayo, dagiti bagbagi tayo, adumatag, iti Apo. Maawis ti tunggal maisa nga parintuming, dagiti dati kabailan na, nga parintuming tapno dumawat, ti pamakawan, kenapo, sa sino man nga agtarigagay, bayat ti panagtugtog iti organo na ulimik. Kakabsat, insurat ko dagitoy kada kayo, amamati tayo itinagan ti anak ti Diyos, tapno maamuan nyo nga addaan kayo iti biyag nga agnanayon. Itinagan ni Kristo, napakawan tayon, madaydayaw ti Diyos. Amen. Iti panakaornong, kadagiti sagsagot, maipaay iti multipurpose building.
Daragsak nga aldaw nga Domingo ti tunggal may sa kanya tayo ket kararag ko nga ti Dios nagtultuloy nga ti umadda ti tunggal may sa kanya tayo iti daytoy nga kanito no man pay naggapu tayo kadagiti na dumaduma nga lugar ditoy Metro Manila ken kastamet kadagiti kabangibang nga probinsya ditoy aglawlaw ti Metro Manila. Ket agyaman tayo ti tunggal maysa ti impay manen ni Apo Dios tapno sang kamaysa tayo nga agdayaw ken agyaman tapno ipay tayo iti panagyaman kanyana iti daytoy nga kanito kaspaset iti post anniversary ti Timpuyog Fellowship International Incorporated iti daytoy nga aldaw tata ket agyaman kami idi napalabas nga dua nga Domingo en celebrar tayo iti pre-anniversary ket idi Domingo iso ti anibersaryo tayo ken kastamet daytoy iti post anniversary ken kastamet nga tata nga Domingo ket iselebrar dagiti naduma-duma nga iglesia iti Domingo dagiti nataingan nga agtutubo wenno dagiti kunatayo nga United Methodist Young Adult Fellowship pakingato yuman Apo kakabsat dagiti agtawin ti 24 aging ganat 40 pakingato yuman dagiti imayo kakabsat hanyo nga ulbod tatawin yon kakabsat ingato yuman ayan no dagita titawin nyo Apo kaspaset tayo dito iglesia tayo dito UMC ket iso dagita ti makungkuna tayo nga young adult fellowship grupo dagiti nataingan nga agtutubo iti uneg ti iglesia tayo kaya tagyaman tayo madamdama tubakdirman dagiti amin nga agtutubo dati ambus nga agkanta tayo agkanta dagiti amin nga nataingan nga agtutubo ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti umuna nga gundaway nga makadua tayo iti uneg ti iglesia tayo dito Central UMC agyaman tayo kadua tayo ni Ate Elsa A. Yui at kastamet ni Kuya Jonathan Asis ken dagiti pamilyada ket dawek man tin kayo panagtakder kakabsat tapno dagiti paset ti pampamilyada no dapay ayan agyaman kami ti presensyayo ken kastamet agyaman kami ma'am ket dawat ken kararagmi nga bayat ti kaaddayo dito Manila ket saan kayo kumanga mangliplipat dito Central UMC ayan siraragsak kami nga da kayo ket makaduami ti tunggal panagigimong tayo kasmaysa nga Ilocano dito Central United Methodist Church ken kastamet nga kablawan tayo ni kabsat nga Jordan De Vera dadta ni kabsat nga Jordan wenno baka pimanawan ayan nagapo pa Igibutuan City so agyaman tayo ti kaadana ken kastamet nga agyaman tayo iti daytoy nga gundaway dagiti dadduma pay nga umuna nga makadua tayo tatang aldaw ti Domingo dagiti first timer kakabsat dapay kanyayo ket ayan agyaman kami Nanay Celia, tumakdir kayo man kakabsat. Ayan, nagyamang kami unay ti kaadayo. Iti daytoy nga kanito. Ket pakialay man Nanay Celia to, ni Ate Sol no dadta ni Fiscal nagnaganda tapno kastaket makablaawan na kayo. Ket nagyamang kami sa di naman tinaggapuan nyo ket tultuloy nga kararagmi nga bayat ti kaadayo ditoy Manila. Ket siraragsak kami nga makaduada kayo ditoy Timpuyog Fellowship ditoy Ilocano Service ditoy Central UMC ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ayan ket dawek man ti pakingato yuman dagiti na sino man kada kayo kakabsat dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ken kastamet kadagiti nakaabot kadagiti anibersaryo da iti kasar ket idikalman ket birthday ni Ate Celia dati agpangulo kanya tayo idikalman so isumat ti aldaw ti panagkasangay na idikalman ket siraragsak tayo nga mangkablaaw ti sinuman kada kayo kabsat nga
birthday when nakaabot ti anniversary da. Kastamet kadigiti adda ti online sa sino man kada kayo kakabsat. Ken kas pastoryo agtultuloy nga agyamanak iti Apo agtultuloy nga panakipasetyo iti nabalegi nga anibersaryo ti timpuyog iti napalabas nga Domingo. Ket agyamanak kadagiti amin nga inusar ti Apo babaen iti panangidangulo ni fiscal des makaraeg ken kastamet kadagiti associate lay leader tayo ti koro tayo ken tunggal may sa kanya tayo amin ditoy ken dagiti amin nga nakipaset agyamang kami unay ken kastamet dagiti nangipaay ti financial nga tulong kastamet kadagiti nagsasangwan tayo idi Domingo dagiti food donor tayo agyamang kami unay ken amin dagiti nakipaset iti selebrasyon tayo idi Domingo ket agyaman kami ket naragsak kam nga masaksyan nga nabalegi iti intay panang celebrar iti may ka upat apulo ket pito iti Timpuyog Fellowship International ditoy Central UMC isu daytoy iti Sunday School Group iti iglesia tayo babaen ti mangisursuro kanya tayo ni Judge Edwin Larida. Ayan, nagyaman tayo. Ken kastamet nga pagyamanan tayo iti hanak ka na paay di kalman takadwan tayo samet. Ayan, nagyaman tayo kadagiti nakipaset iti family day tayo ket dati duagasot nga nakaumay amin manipod ti Ilocano, Tagalog, Vesper, English, kin kastamit ti GCCF. Agyaman kami amin no mampay adayo ijay Pililia Rizal ket nakadanon kayo Apo. Ayan, ket agyaman kami iti pagkanito nga nagkakadwa tayo ken kastamit kadigiti dumapay nga services ti iglesia tayo. Kaya nga napasama kay Santiago's Private Resort di Pililia Rizal. Ken gapo iti daytoy nga aramid saan nyo ko mga liplipatan kakabsat into no March 16 joint service iti anniversary 126 anniversary ti Central United Methodist Church mangrugi ti alas 9 ti agsapa iti aramid tayo kakabsat. So ti usarin tayo kanusa nga lupot no kabailan tayo ke Pilipiniana. Ayan, Pilipiniana ka no, dagiti no ada dagiti ilimliming yung alupot yung Pilipiniana isuot tayo into no March 16 ta sangsang kamaysa tayo dito Central UMC nga iselebrar iti 126 ken kastamet nga agyaman akmet Apo ta idi Domingo ket nasurok nga kurang-kurang 200 ti attendance tayo ken kastamet nga nasurok ken kumurang 100,000 met ti naurur tayo nga offering tayo kas paset iti panang celebrar tayo iti anniversary tayo iti napalabas nga Domingo ket agyaman tayo met ti biag ni Bishop Leo Soriano nga nangipaay iti mensahe na idi napalabas nga Domingo. So kidawik man dagiti sinod mangipaay iti announcement dagiti kababaihan para ka DJ International Women's Sunday. Wala. Ken sakbay nga mangtid ti report ni ti chairperson iti building committee tayo ni Engineer Sadora buyain tayo mampay ti maysa nga aramid ti iglesia tayo iti napalabas di mass wedding kakabsat. Ang tipan ng pag-aasawa ay itinakda at itinatag ng Diyos na siyang lumikha sa atin ng lalaki at babae. Ang sino mang nagnanais na pumasok sa tipang ito ay dapat mag-isip ng may paggalang, kahinahunan at takot sa Diyos, sapagkat ang pag-aasawa ay isang banal na tipan, ito ay dapat igalang.
tayong lahat ay nagkatipon-tipon upang muli nating tunghayan ang isang himala na ginawa ng ating Panginoon Diyos. Ang himalang ito ay bunga ng pag-ibig, ay walang katapusan kahit anuman ang mangyari. To all of you 10 couples, ilagay natin sa ating mga sarili na kayo'y nandito dahil kayo'y mahal ng Diyos at dahil kayo'y mahal at iniibig ng Diyos. Panatiliin ninyo sa inyong buhay ang pag-iibigan. Dahil may pananampalataya kayo, nagkaroon kayo ng pag-asa at nahintay ninyo yung pag-asa at ngayon nandito kayo upang humarap kayo sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Ang pag-iisa sa banal na matrimonyo ay nagbubuklod ng dalawang sambahayan na lumilikha ng isang pamilya. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. Ang pinakabahalagang bagay na sangkap na tataglayin ninyo ay madulutan kayo ng kapayapaan, bunga ng pag-iibigan ninyo sa isa't isa. Ang pinakadakilang nagyaya sa inyo rito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos, sapagkat inibig at minahal kayo ng ating Panginoon. And I'll say I do for the rest of my life with all. Diyaman tayo, tinabaliging aramid met, mass wedding tayo, kat naikasarda, di February 14, so da sari, dagiti kadwa tayo nga trabahadores dito, iglesia tayo ni Ryan, ayan, ada ni Ryan dyan nga to, kastamet ni Kuya Nante, di guard tayo, security tayo, ken kastamet kadagiti kakadwa tayo dito, nga kakadwa tayo kadagiti na duma-duma nga arami dito ni Michelle, so ken dagiti daduma pa nga ada ito aglawlaw ti iglesia tayo katagyapan tayo kadagiti nagbalin nga sponsor ninang iti daytoy nga aramid. Engineer, sakbay nga dati padamag kakabsat kablaawak dagiti padak amin nga United Methodist Young Adult iti Ilocano Service na imbag nga agsapatay amin iti daytoy nga kanito iunay-unay iti building committee nga idadauluan ti kabsatyo iti panangimbitar kada kayo kadagiti contractors ken dagiti subcontractors isu nga agtarigagay nga makipagpaset iti bidding tayo iti daytoy duwang itakder tayo nga building ti umuna iti commercial building tayo nga adati 157.21 square meter nga footprint na isu nga iti location na dati along iti Calaw Street beside daytoy sanctuary tayo ken iti nabayagan nga ikarkararag tayo nga multipurpose building isu nga adda iti floor area na wenno ti building footprint na nga 234.21 square meter daytoy nga building ket 4 story ket daytoy ti pakagupgupan ti amin nga activities iti church tayo manipod iti outreach iti witness, iti amin nga ministries tayo, ti Sunday school, ken kastamet nga addanto iti rooms, iti for parsonage purposes. Ket nangrugin iti bidding iti February 9, ket malpas daytoy into no March 2, ket no kadi adda dagiti amamuyo nga matalek, ken nasayaat nga makipagtrabaho kada tayo kakabsat, adda iti Aspire, iti contact details, iti kabsatyo,
iti email na ken dagiti sabali pay nga detalye iti daytoy nga proyekto. Kastamot nga dawatek nga ikarkararagyo iti multi-purpose building tayo ken iti commercial building project tayo. Ayan, gyapang kami, engineer. So, maawis kayo, kakabsat. Iti daytoy nga bidding, ti panangi pasdek, iti building tayo, ti iglesia tayo. Sige, kakabsat, tumakdir tayo man, kahit abrasain tayo, titunggal may sa kanya tayo, bayat ti panangkankanta tayo, ti timpuyog, dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamapiinan nama, kenayat ti aramitay sangsang kamay sa kupalentay nga ti bilin na ayan ti rebeng mo ti kapadamata ayan ti rebeng mo tunos kenakem tayo ayan ti rebeng mo tunos kenakem tayo agdayaw tay ngata sangsang kamay sa ti pamatik kenina nama ayan ti rebeng mo ti kapadang tao ayan ti rebeng mo tunos kenakem tayo ayan ti rebeng mo tunos kenakem tayo agdayaw tay ngata sangsang kamay sa ti pamatik kenina nama ayan ti rebeng mo ti kapadamata Ti pan nakaibasa, tinasantuan na surat, masarakan ti umuna a Korinto, kapitulo 15, versikulo 35, aging gana ti 38, saan tumayan latiw iti 42, aging gana iti 50, akasto iti kunana. Ngem adda dagiti agkuna, kasano ang mapagungar dagiti natay, anyanto akita ti bagida, maag. No mangimula ka, iti bukel, saan nga agtubo, malaksid no matay. Ket ti imulam, saan ati dakkelen amula, no diket bukel latta, nalabit a bukel ti trigo wenno sabali akita. Kas pagaytan ti Diyos, ikan na ti bagi, dayta a bukel. Ited na iti tunggal bukel, ti tumutop a bagina. Kastoy tumet inton mapagungar dagiti natay. Agrupsa ti bagi no maikali. Saanen nga agrupsa no mapagungar. Nalaad ken nakapsut no maikali. Napintas ken napigsa no mapagungar.
May saan na ilasagan abagi no maitanem. May saan na espirituan no mapagungar. Adda na ilasagan abagi, adamet na espirituan. Takuna tinasantuan na surat, ni Adan ang kaunaan na tao na parswa ana ikan itibiyag. Ngem ti maudi nga Adan, iso ti espiritu amang ted itibiyag. Saan niya umuna tina-espirituan no diket na ilasagan. Sumaruno tina-espirituan. Naaramid ititapok iti umuna nga Adan. Naggapo sa dilangit ti maikadwa. Mayarig dagiti na itagaan abagi iti tao, ana parswa iti daga. Mayarig met dagiti na ilangitan abagi iti tao, ang naggapo sa dilangit. No kasano nga imala tayo iti langa ti tao ana idagaan, umala tayo tumet iti langa ti tao ana ilangitan. Dahito iti kayat ko asawen, kakabsat ko, ti bagi nga adda lasag ken darana, saan ang makipagtagikwa iti pagaryan ti Diyos. Ti agrupsa, saan na at tagikwaen, ti di panagrupsa. Kidawik man, ti tunggal may sa kakabsat, ti panagtakder tayo, ti panakaibasa, ti ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Lucas, ti may kanem nga surat na kapitulo, ti versikulo 20 ket 7, aging ganat 30 ket 8 ket kastoy ti mabasa tayo. Luke chapter 6 verse 27 to 38. Ngem ibagak kada kayo nga agdingdingeg kanyak, ayaten nyo dagiti kabusoryo. Ngem ipaayan nyo ti imbag dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan yo dagiti mangilunod kada kayo, ket idaw dawatan tayo dagiti mangidadanes kada tayo. No adda mang tungpa iti maysa ti pingping na, patungpam pa iti bangir. No adda mangala ti kagay mo, bayam nga alain na pa iti badom. Ikam ti siya sino man adumawat kenka, ket no adda mangala iti sanikwam, di mo paisublin. Aramidin nyo dagiti tattao, ti kayat na nga aramiden da kada kayo. No dagiti laing agayat kada kayo, ti ayaten nyo, adda ayam, magungunayo, uray dagiti managbasol, ayaten damet dagiti agayat kada kwada. Ket no dagiti laing mangipaay kada kayo, iti imbag, iti ipaayan nyo, ti imbag, adda ayam, magungunayo, uray dagiti managbasol, kastamet ti aramid da. No dagiti laing ammuyo, ti mangisublinto kada kayo, ti buluden da kada kayo, iti buludan nyo, adda ayam magungunayo, uray dagiti managbasol, buludan da dagiti managbasol, tanam namain da ang maisublemet laing iti ipabulod da. Saan akasta ti aramiden nyo? Ayaten nyo kedi dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo ida iti imbag. Agpabulod kayo ngem di yo namnamaen nga masupapakan kayo. No aramidin nyo dagitoy dakkel to ti gunguna, ken anak na kayto iti kangatuan. Tinaasi ti Dios kadagiti di makamammo nga agyaman, ken kadagiti manang dakdakes, masapol ang manang ngaasi kayo, akas ken amayo ang manang ngaasi. Ti naimbag adamag ti Apo, madaydayaw ti Diyos. Iwarnak damag
Ti mangibingay ti mensahe tangal daw ket ni Ma'am Levi Raquel. May saysuna kadagiti mangisursuro ije Grace Christian School. Isu natin nabayag nga nadanong ko dito yung Central Church, so dati nang awis kanyak, nga agbalin, nga may saka dagiti lay leader dito. Ket agyaman tayo iti panang ngakset na iti nga isuti agbalin nga mensahero tayo itangal daw. Thank you, Celia. Thank you, choir. And thank you, Pastor. Sipod inted mo da ito nga kanito, tapos siya timangted ti mensahe. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Maudi a Domingo ti bulan ti Febrero, bulan ti Ayat or Love Month. Itangal daw, rumbeng unay nga rod a pagsasaritaan tayo, ti ayat ti Diyos kada tayo. Kastala unay, tainted na ti anak na abugbugtong, tapno amin amamatikan kwa na, saan amatay, ludiket at dabiyag na nga agnanayon. Masarakan iti John 3:16. Madamamet nga celebraren tayo ti kinapudno, ayat ken grasya ni Apo Diyos kada tayo, kabayatan ti 47 atawen ti Timpuyog Fellowship International, ken ti 126 atawen ti Central United Methodist Church. Kakabsat, denggen ken amerisen tayo kuma, dagiti sasa ti Diyos babaentoy na numuunay nga adipen na. Iti Isaiah 40:31 kunana, ngem mapabarunto ti pigsang dagiti agpanuray iti Apo. Agpangato danto akas agilang at dapayak na. No agtarayda, saan danto ang mabannog. No magnada, saan danto ako mapsot. Iti Salmo 139, 7-10 kunana daytoy. Sa dinno ti papanak, tapno malisyak ti espiritum, sa dinno ti pagkamangak, tapno maadaywan ka. No umuliak sa dilangit, adda ka sadyay. No agiddaak iti lubong dagiti natay, masarakan kamet sadyay. Wenno agnaedak iti kaadaywan a lugar ti laod, uray sadyay, ti imam iturungnak, ket tenglennak iti makanawan mo. Dayto iti sao ti Apo. Adda kanumaysa nga agtutubo a pianista nga nagperform iti professional debut. Iti maysa nga agdindinamag a concert hall ijay Europea. Adu ti agkakadayag a bisita ang nag-attender na puno di concert hall. Kalpasan ti maudi a piyesa na nagtakder ken nagpalakpak amin nga bisita. Standing ovation. Encore, encore, kun kunada impukpukaw da. Ngem saan anang ikaskaso di pianista? Madina kayat ti agsubli di tablado. Uray no kasano ti panangay-ayo ken kuana, da di stage manager ken concert sponsors na. Ngem kita nakatakdir da amin. Magustuhan da unay ti performance mo. Pangay-ayo da ken kuana. Amok amagustuhan da klaunay. Ngem addamay sa nga nakatugaw, di nakayat ti tumakder, nasungbat na. Anya launay ti pateg ti maysa a tao, iti
iti uneg ti concert hall, nginapno ti adu nga tao, sinaludsod da. Isuna ti master ko, isuna ti maestro, impudno na. Dito'y puso tayo at the thirst for approval, belongingness, and acceptance. Kaya tayo ma-acceptar na tayo tigwimong when grupo dagito popular na baknang kenaturay at tao, social climbing kunada man iti Ingles. Dagito ubing no dumakkeldan ket mapandan ni jay school da, sumapulda iti barkada da, they must be in the crowd. Agkawes da kasi iti panagkawes ti barkada da. Listen to the kind of music their friends want to listen to. Uray ti ugari dagiti gagayem da, ket tuladen da. Amin dagitoy ket aremiden da, tapnulaeng maawak da a miyembro ti grupo da. Tatayo at tao, lalaki wenno babae, agtutubo wenno nataengan, saan tayo ang matalawan wenno madakkelan daytoy at arigagay nga suruten ti pagayatan ti kaadwan. Suruten ti ayos kunada, saan nga sungaten ti ayos. Awan ti mayat nga agbalin a social outcast, udaddo man na pentasmet daytoy a tendensya, ti pagdaksan na, ket no daddo ma a tiyempo, no di iti amin a tiyempo, dagiti palakpak, when standing ovation ti grupo tayo, ket rimbawan na, when no lemesen na, ti approval, when no pagayatan, ti master ken maestro tayo. Para ken dayjay pianista ti istorya, no nya ti pagayatan ken makaiayo ken ni master wen maestro na, isudayta tinangnang runa ken kuana. The approval of his master and teacher mattered so much to him. He waits on his master and teacher. Agpanuray iti master ken maestro na. Saan na asuruten ti pagayatan ti kaadwan a maikontra ti pagayatan ken makaiayo ken maestrona. Mabalin nga kadagijay nag-attender ti concert ket nalaing, napintas, excellent ti panag-perform dayjay pianista. Yem dayjay maestrona adda pagkurangan ti expression na. Saan ang nakita ken narikna ja maestrona ti sincerity na iti meaning when the emotion ebkas da je piyesa at tuktukaren na. Datayumet kakabsat, tinumet tinangnang runa akayat tayo amaragsakan, mapadayawan, when numay ayo kadagiti aramid tayo. No agpractice ken agkanta tayo dito'y choir, no agpangulo tayo iti worship service, no ag-attender tayo iti Sunday school, no agtugtuka, agtakder, agparintumeng, agkararag, agkanta ti imno, agbasbasag dengdengeg ti sao ti apo kenda dumapay, sino ti maidaydayaw, maiayo, ken may tanok, babaen kadagiti aramid tayo. Adda ka numaysa ananep nga agtutubo, panaganan tayo ti Merda, miyembro ti church, ganapan ken ni pastor, kalpasan ti service, kinunana ken pastor. Pastor, saan nagtungo may makiservice dito yan into next Sunday? Igto ti pastor, ket sinaludson na, sapay aya anak, agabroad ka, gawid ka diya probinsyayo. Sa anak nga agabroad, when no gawid diya probinsyami, pastor, saan ko ngamin nga may concentrate agdaydayaw iti apo. Numadam mga minti service, ket agtutungtung da, dagiti katugaw ko, ket adda pay cellphone, ang makisasa o kadagiti gagayem, ken ka-opisina na, wenno kabagyanda, intong bat na. Kasta ayo anak,
naliday nga sungbat ni pastor. Ang ngalan ni pastor, ti may sa baso, anak no iti danum, sana inted ken ni Imelda. Anak, igamaman da ito'y baso, anak no iti danum, saka magnaket, lawlawem da ito'y uneg ti church, aging ga dito'y ayan ko. Tapno isublim kanyak to'y baso. Siguradwem nga awan ti maibeleng, adanum to'y baso. Kabayatan na ang magmagnaka. Balakad ni pastor ken kuana. Si tutulnog inaramid ni Imelda ti balakad ni pastor ket ti sumagmamano akanito si mangpetian ni pastor nga agururay. Umisisem ni Imelda anang yawat ti baso anapno ti dawnom. Awan na ibeleng. Wow, naglaing ka man. Awan na ibeleng adanom. Nagadayo ti pinagnam, ken nagtagaripay dagiti tattao, anya ti inaramid mo. Tapno awan ti maibaleng adanom, kabayatan na ang magmagnaka, nalodsod ni pastor. Idi magmagnaak ang nakaigem ti baso, anapno ti danom, adayo ti pinagnak, ken natagaripay dagiti tattao. Ngem, nakafocus dagiti matak, ken atensyon ko, iti daytoy baso, ken danum nga igam ko, lawlawag ni Imelda. Kastantumet ti aramidem, no may ka makiservice intun Domingo, anak. I-focus mo ti atensyon mo, ken ni Apo Diyos, no agdaydayaw ka. Tapno saan ka amaupay, ken manana mo, tinaising-singayan asamit ti ayat ni Apo Diyos, ang naibugas kadagiti sa una. Agpanuray ka iti Apo, wait on the Lord. Dito'y lubong, adu talaga tiriribok, problema ken temptasyon, ang mangistorbo, mangyadayo ken ti konsentrasyon tayo, ken ni Apo Diyos. Saan laing nga dito'y kapilya, oro'y pay jerwar, jay trabaho, jay mall, eskwela, ken amin na lugar. Isut gapu na masapol nga agpanuray tayo iti Apo. Let us wait on the Lord. Tapno pumigsa tayo, ket mapagbaligyan tayo amin dagitoy. Ijay Isaiah 40:31 kunana. Ngem mapabarunto ti pigsa dagiti agpanuray iti Apo. Agpangato danto akas agilang at dapayak na. No agtarayda, saan danto ang mabannog, no magnada, saan danto ako mapsot. Anya ti kay papanan, ti wait on the Lord, when no agpanuray iti Apo, denggen nyo anembag. Wait on the Lord, agpanuray iti Apo ko na, ti versikulo tayo, tapno aguray tayo, iti Apo. Lumapan ka mga iti restaurant, at the waitress ng umasidag ka, di ba? Agservi ken ka. Umisisem, ken umasidag da ito'y a waitress ken ka, at damagen na no anya ti order mo. Denggen na naimbag dagiti bagam ken kwa na, alaen na to'y papel ken ballpen, ket anad nang ilista na dagiti order mo. Kalpasan na, basain na dagiti nalistang order mo, tapno aprobaram hosto dayta. Ket intun malpas ka amangan, kaya nakabayad kan magustam ti panagservi na ken ka, anya ti aramidem. Rudi agyaman, ket ikambeten ti tip na. Ket makitam, isuna nga naragsak, ken naregta nga agservi, kadagiti customers na akas ken ka. Kasjay ti saw kayat asawen ti wait on the Lord, agpanuray iti Apo. Masapol nga amuen tayo ni Apo Diyos. Masapol nga amu tayo nga ti Apo ti agnanayo na Diyos. Pinalsuana tayo ken tintero alubong. Wen kakabsat ken anak ko, masapol nga agneed tayo ti ayat na, ken agtulnog tayo iti bilin na, ken aramiden tayo dagit pagayatan ken makaayayo ken kuana. Kasano nga moan tayo ti Apo Diyos, itibiyag tayo nga makaayayo, kasi jay waiter. Ga in this storak itay na
na amutay niya Apo Diyos, babaen tinapasnek, panagdengeg, ken panagbasa tayo, kadagiti bagbagana kada tayo, babaen ti sao iti Biblia. Ingles ko na, we can know who the Lord is and gain His approval of how we live and serve by reading, listening prayerfully, and attentively to what He is telling us through His Word, absorbing and making practical application of the truth He proclaimed. Adamay sa istorya manen, nga ti United Methodist woman, naganan tayo ti Ana. Nakisao ken ni pastor, ken naliday nga kinunana, Pastor, mabain ako nga makiservice, nga agatender ti Bible study, when na Sunday school dito'y kapilya. Apay aya, kabsat, nasda awa sinarudso ni pastor. Nya kumati nakababain dito'y kapilya, ken Sunday school. Kan kanayon met, anapasnek, nagdengdengegak, iti panakaibasa, tinasanto na surat, ken panakailawlawag na, babaen ti sermon mo, pastor, kasamet ti Sunday school, ngem jak maawatan, jak pa'y may memorize ti, kay suna nga memory verse kanyak, jak pa'y amun pakasarakan na. Mababain ka, ngem di kamet na uma, ken mabanog ngagdengdengeg, ken nagbasbasa ti Biblia, pudno ka di, when pastor insumbat na, sana insaron nukasta itultuloy kamet lata ti agdengdengeg, ken agbasbasa ti Biblia, ijay balay minukwa. Saludsudak man kabsat ko na ni pastor. Mga kaditiin na po itinaldaw, when pastor, ora ado ti kanek, ngem no awan ti ina po, ket kasla mabisinak latta. Amom na niya dati food nutrients, nga deje ina po akan kanem, tinaldaw. When pastor, ibagbaga deje teachers ko, idingem nalipatak meten, nalipatan mo, no niya dadagiti food nutrients, nga deje ina po akan kanem, itinaldaw. Ngem mangan kamet latta, saan kamet ang mabain na sumangoy di lamisaan, no tiyempo ti pamigat, pangaldaw, wendo pangrabii, saan ka di? Amuyo dete kanta tayo, sagbay nga mangan tayo, kunana, agyaman ka munay ken kaapo, gapo ti taraon nga inted mo, mangted kumatpigsa kadakam, nga agtungpal iti pagayatam. Amen. Kakabsat ko ken anak ko, dinggen nyo daytoy, ni Apo Diyos may salaeng ti igaw namgunam na, nga aramiden tayo, kabayatan ti panagbiag tayo, tapno makaayo tayo ken kuana. Iti John 15:12 kunana iti Lucano, daytoy tibilin ko, agiin na yan ayat kayo, akas iti panagayat ko kada kayo. Basaen kenadalan tayo tintero a Biblia, sa uni Apo Diyos, manipod ti Old Testament, 39 books, ingana ti New Testament, 27 books, when no Genesis, aging gana ti Revelation, 66 books. Ket may salaing ti gunam-gunam na nga agturay kuma, dagiti bibiyag tayo, dagiti puspuso tayo, ti ayat nga awan patinggana, the love of God that endures forever. Iti Corinthians 13:13 kunana, dagitoy ti agtalinaed iti agnayon, pamati, namnama, ayat, ngem ti kangrunaan kadagitoy, isu ti ayat. Uray no nalaing, 1 Corinthians 13:2 and 3 kunana, uray no nalaingak ang mga saba, uray no maawatak amin na palimed,
uray no napigsa ti pamatik, ngem no awan ti ayat kanyak, awan serserbik. Uray no ipadawat ko ti amin nga adda kanyak, ken uray pay ited ko ti bagik tapno mapuuran, ngem no awan met ayat kanyak, awan maganganab ko. Uray nga rod no mabasa, maimemorya tayo, mailawag dagiti amin na versikulo ti Biblia, ken adupay nga aramid tayo, ngem awan met ti ayat kada tayo, awan serserbi tayo, awan magangganap tayo, ken saan ang makaayayo ti Diyos, gadagiti panagbiag tayo. Kakabsat ko, ken anak ko, ibagbagan ni Apo Diyos kada tayo amin ita, daytoy ti bilin ko, agiinayan ayat kayo, kas ti panagayat ko kada kayo, dayta ti bilin na. Aginayan ayat kayo, kunana, saan nga agpipinadakes, agiginura, agpipinabasol, agginapal, agmarmarites. Kaya't nasawen, no kasano ti panagayat ti Diyos kada tayo, kastamet kuma ti panagayat tayo, iti maysa ken maysa. The standard of how much God loves us should be the standard of how much we love each other. Masapul nga rod nga amu tayo, ang ma-experience tayo, mapadasan tayo, maramanan tayo, tinasamit nga ayat ti Diyos kada tayo, sakbay nga kabelan tayo, ti agayat iti pada tayo at tao, saan ka di? Ket ni Apo Diyos laeng, ti makaamu, ti panagayat tayo, ket kasti panagayat tayo, ti pada tayo at tao. When ni Apo Diyos laeng, ang ti mangibaga, well done, good and faithful servant. Dahito iti gapuna no apay nga agselebrar tayo iti Foundation Day. 47 years ti Timpuyog Fellowship International. 126 years ti UMC. Itado agselebrar tayo iti birthday, Valentine's Day, Christmas Day, ken adupay a day. Tapno, lagi pen tayo amin, dagiti nasamit, nga experience tayo. Ken kapadasan tayo, iti kastala unay, apanagayat ni Apo Diyos kada tayo. Saan ko ang mabilang, dagiti adu a bendisyon, ayat ken sagot ni Apo Diyos kanyak, ken kadagiti kada kami nga agasawa. Nurugyak asagaysaen nga ibaga kada kayo ita, mabalin nga aging gano no mayatawen, sa anak tupay amalpas. Kaya't kulaeng ipaganetget ken ibunanag kada kayo amin ita nga oras, ken ditoy a lugar, right now and right here. Nga da kayo amin awad labas, napateg kayo unay asagot ni Apo Diyos kanyak. Ay ayaten, ipatpateg kayo amin, kas panagayat, panangipateg ni Apo Diyos kanyak. Kabayatan ti adu ataw tawen a panagdalyasat ko dito yabiyag. 83 long years. Adu dati ups and downs, crossroads, detours iti dalad ko. Saan analinteg, ken nalawag amin a kalsada ang nagdalyasatak. Ngem paneknekak kada kayo nga ni Apo Diyos, agsipod tay ayaten na. Isu amismo ti adda ti amin aluglugar anak na panak. Isu ti nang idalan kanyak, ken isu ti nang salaknib kanyak, kas testimonya ni Ari David, jay Psalm 139, 7-10. Kunana daytoy. Sa dinno ti papanak tapno malisyak ti espiritu, sa dinno ti pagkamangak tapno maadaywan ka. Numuliak sa dilangit adda ka sadyay. No agiddaak iti lubong dagiti natay, masarakan kamet sadyay. Log tayabak ang mapan iti labes ti leleggakan ti init, wenno agnaedak ti kaadaywan a lugar ti laod. Uray sadyay ti imam iturungnak, ket tenglennak ti kannawan mo. Kakabsat ken anak ko,
namnamaek akastamet kumati testimonya tayo, amin, ita, kabayatan na ti panagtultulnog tayo, iti naanet, panagserbi tayo, iti kaubasan ti Apo. Kaumaudyanan na, sublyak manen datay kunak, saan ko mabilang dagiti aduunay at sagot ti Diyos kanyak. Tilaeng mabilang ko ita, ket numano ti sagot ni Apo Diyos nga anak ken apo kumi. Upat ti anak mi, talo ti lalaki. Ni Norman, ni Noli, ken ni Dovi. Damit may isang anak mi nga babae, ni Telma. Upat met, dagiti nadungo nga manugang ko, talo nga babae, ni Lizette, ni Nalin, ken ni Princess. Kinadamit may isang nga manugang ko nga lalaki, ni Saki. Ken sangapulo ti apu kumi, talo a lalaki, ni Noah, ni AB, ken ni Danon. Ken pito ti babae, ni Loren, ni Teres, ni Zara, ni Kayla, ni Jainan, Danon, ken Dalan. Dito'y sentral, awagan da kami ti Barangay Raquel. Agsipod ta, adda kami amin dito'y, malaksid lang no da masakit. Denggen yung arod, tinaimpusuan na kanta, ken sagot ti Barangay Raquel, kada kayo amin ita. This is why we sing. Agyamanak. Ryan. Celebrates His feast, what we
Thank you. May daydayaw ni Apo Diyos. Sagyaman kami launay, Auntie. Iti very timely kan dayjay karit tibiyag nga imbati yo kada kami tatanga aldaw. Ket mi nga ited, Auntie, daytoy Certificate of Appreciation presented to Levi T. Raquel as our post-anniversary guest preacher in our 47th anniversary celebration of Timpuyog Fellowship International Incorporated, given this 23rd day of February 2025 during the Ilocano worship service of Central United Methodist Church, Calao Street, Ermita, Manila, signed by yours truly, President, Timpuyog Fellowship International Incorporated, Reverend Genesis B. Galanza, Associate Pastor, Ilocano. Andito po ang ating Administrative Pastor, Pastor Rani, Reverend Rani B. Jacinto. Maraming salamat, Auntie. Sige, maawis man amin dagiti mayaf mo may kay diti sangwana ta mangidaton tayo man ti may nga kanta ket kalpasan na daytoy ket bayat ti panangkang kanta tayo iti closing hymn isunto met ti panangipaay tayo kadagiti datdaton tayo. Amin nga agtawin ti 24 aging gano 40 umay kayo man dito sangwanan kakabsat. Ayan. At kumanta tayo ti may nga kanta. May kanto. Dito kayo, sangwanan. Dito kayo. O, di kita edad titawin natin kwan. Hanyo nga ilimliming na kita edad yun, kakabsat. Hantay nga, hanyo nga ilimlimid nga nataingan nga agtutubo kayo. Awan ti agtutubo nga forever. Umay kayo to, ayan. Atin kantahin tayo. Kanta kayo. Standing lang. May kayo kakabsat. Amin nagiti mayaf. Sige. Ayan, nagyamang kami. Ayan. Sige. Ayan, maawis kayo, kabsat. May kayo to. Ayan. Ni Kuya to nilang Timaya forever. Ayan, may kayo kabsat. Sige.
ti panawen ti panagyaman, intayo nga rod. Ited, dagiti pagyaman tayo, kanya po mausar met dagiti iti online banking. Kari ni Jesu Kristo ianan. Jesu Kristo Anyan o ako nga kinaimbag mo titunggal may sa kanyami kas may sa nagimong iti Ilocano service ti income manang iselebrar ti parang buwangay mo o ako iti may ka o patapulo apito at awel iti dipuyong fellowship. Agyamat kami ako iti tawel ngayong payo mo kada kami kas may sa nga service iti daytoy nga iglesia ni. Manipod kadagiti ng buwangay aging gana iti daytoy nga kayo ako. Agyama kami kadagiti bibiyag dagiti agtuntuloy nga nangipaset iti daytoy nga aramid iti eskwela dominical iglesia ni. Agyama kami iti daytoy nga tawen nga ipahay mo kanyami. Kadagiti inusan mo ng laguna kati manisursuro kanyami Judge Edwin Garida. Yan kasamet kadagiti inusan mo nga nangipaay kadagiti mensahe manipod idi pre-anniversary ikan iti daytoy nga kanito. Agyaman kami kadagiti bibiyag da. Yan kasamet ko ako no kasanuna kang sikati na kikaada kanyami kadagiti naglabas katawen kidawan ni kadi kati santo nga espiritu katultuloy ang makikaada kanya katakam tingkang panangitultuloy kadagiti aramid nga mangiwaragawag kadagiti nasalwan asasaong babayen iti daytoy nga bunglo babayen kadagiti panagalang mi kadagiti eskwela dominical mi o ako bendisyonan na kamo kadi o ako kasmay sa nagimong agyaman kami kadagiti inusan mo dagiti anak mo anak ni paset iti daytoy nga aramid kaya tutuloy kami na sikat makikaada kanya. Agyaman kami met ako kadagiti dagdagon dagiti nga anak mo kas
parangarang di kinamalagayan mo, kanagiti bibiyag da, nagiti apagkapulno, panagyaman kay karkarida kanyang ako, ngayon paila, iti santuario magyaman kami. Kaya iparupok mo, kinananay, ang bendisyon, kadakwada o ako. Kastamet, kanagiti ang kasangay, yaman kami kanagiti bibiyag da. Nagiti nakaawot, kanagiti anibersaryo da. Parupok mo, tinananay, na panakikaagda, tutuloy ng Santong Espiritu kadakwada. Kastamet, kanagiti bisita mi, agyaman kami, iti panakipaset da. Kastamet, kanagiti paset, titunggal, miyembro ito nga iglesia, ti gimong nagkati Ilocano ako, yaman kami nagigibigyan na. Wala po, bendisyon na nakam, ting ka magtutuloy, ang panagserbi manin kay ka. Babae, kay ka panagsinasina manin, ito nga kanito. Kaya kidawin may isirin, nga gapo kay katapusan kami na kurang, kada kita amin na aramid may, ting ka manin, panagsinasina, ito nga lasod, ti makadomingo. Tapos ang kamay sa kami manin nga dayaw, kaya nagyaman kay ka, ito lumaminsan na domingo ako. Wala po, agyaman kami, bendisyonan, dito yung anak mo, anyaman, dito yung tarigagay ka, karkararag da, araw da, sa ibeg da, wako, kay ka, dinggin ka dito, ipaay mo, wako, anyaman, dito, dawag na kita. Iparitnam ka ayak mo, tinagpayduma nga gapo iti pamati da ka tapno kastakit masaksyan da ti bunga ti pamati da gapo ta inawag da ka kas manlubog da kadagiti bibiyag da kitag serbida babae kadagiti pamilya da kas tamet kadagiti komunidad nga nangibaunang kanya da iti amin nga lugar nga nagpangin baunang titunggal nga isa kadakamo ako. Wala po, agyaman kami, awat sa bali nga ikang ibagay, ito'y nakanito, no, dikit agyaman kami, ikinaimbak mo, iti iglesia ni iti Central UMC, iti gimong na iti Ilocano, iti Timpoyog Fellowship International, kaya kastamet kaligiti mangidakulo, kaya itunggal may sa kanyami, iti na ito'y nakanito. Maminsan na di manin, wako, kitawin mi, iti pagmakawan mo, kaligiti amin nga nagkurang kami, dagiti amin nga nagbigdo ng bigas, pagmakawang mi, kaligiti nagbasol ka na kami. Dagito ay dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. At ang herap na ni Kristo kanya, kaisura si Kenahanunan, inalawit na pangikita niya, at kakerap Kristo nalpasen ti gimong tayo, gim ti panagserbi tayo kitag tultuloy ko mga ayat na, ti bendisyon na, ti ipaay na kanya tayo, itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Amen.